Apa nak coba notur bah? Iro. Sesongon na matap mutik. Dalam ubur hata tu perjalanan kaki ditaruh kodoa doa tangi yang mi di bahe koma tangami tu si maju juki di rokok tua orang maho aman. Jauh sia jolomi hula hodonia sudena bodami hasid do dimulanai hutau diratoi alai dang nama dele awalani bos marohamina tibuda mulaka tuhutaki aina dong dia tangi yang bidai hui ngodong ina. Orang selang saudara. Sarhamu jo guys. Di tona hoko tua na di surat ni asa unang lupa angki ibotoki madupak tuna denggadong poda nile hombi sinamot na adong diyaw mabay lasro haki. Jumnuay ngalelengam jauh sia jolomi hula hodonia sudena bodami hasid do dimulanai hutau diratoi alai dang nama dele awalani bos marohamina tibuda mulaka tuhutaki aina dong dia tangi yang midai hui ngodong ina. Bos marohamina tibuda tangi yang bidai hui ngodong ina hui ngodong ina. Doi nang